Ndicela bonke abantu ententeni basukume, ze abazili bona bahlale. Oku ke kukuhlonipha ongasekhoyo, uBhut'Fikile Makati. UYehova ngumalusi wam, andisweli lutho. Wenza ukuba mandibuthe emakhiweni aluhlaza. Undithundezela emanzini angokuphumla. Uyawubuyisa umphefumlo wam. Undikhaphela ezindleleni zobulungisa ngenxa yegama lakhe. Zihlobo nani zalamane zomzi wakowethu, khanindivumeleni ngale ntsasa ndinothulele imbali ngobomi bukabhuti Fikile Makati. Le mbali icwangciswe likhaya yaze ngovelwano olunzulu yatshicilelwa nguKamva Lethu Funerals. Ukuphuma kwelanga. Nkosi yam, ulikhaya wena kuthi, isizukulwana ngesizukulwana. Kungekazalwa zintaba, ungekavelisi namhlaba, nazwe limiweyo, kususela kwaphakade kude kusephakadeni, wena unguThixo. UBhut'Fikile Makati walibona ilanga ngomhla we-12 zikaJuni 1983, ezalwa ngutata uMzunjani Makati ongasekhoyo kunye nomama uNothembile Makati. Eli tyendyana likaBhayi kaMsuthu lizalelwe kwilali yaseNdimakude kwidolophu yaseSajonisi. Emini emaqanda sazise kanye ukuyibala imihla yethu ukuze sizuze intliziyo elumkileyo. Sihluthise wena Bawo kwakusasa ngenceba yakho. Simemelele sivuye yonke imihla yethu. Wenze amabanga akhe aphantsi eVulindlela Junior Secondary School, waze wayokwenza amabanga akhe aphezulu eMthweni Senior Secondary School. Uxelenge eWillerton Company kunye nase-Ocusec Security Company. Emva koko uye wabuya wazibandakanya neqela lezopolitiko lapho aye wafumana ithuba lokuba asebenze phantsi kukamasipala weSajonisi njengoward komiti ojongene neli cala lakwaRhela apha kwaward 4. UBhufikile Makati ulizwe ngumntwana oyinkwenkwe ogama lakhe linguKhanya Manjezi. Ukutshona kwelanga umbuyisela umntu elithulini, uthi buyani, buyani nyana babantu, ngokuba iwaka leminyaka emehlweni akho linjengemini yezolo xa idluleyo, linjengomlindo wasebusuku. Uyabakhukhulisa balale, ngengomso babuye bahlume njengotyani. UBhut'Fikile ke usutywe kukufa ngomhla we-26 zikaDisemba 2024 emva kwengulo emfutshane. Ushiya ngasemva umama wakhe, oobhuti bakhe abathathu, udade wabo, unyana wakhe kunye nabatshana bakhe ababini. Robala ka kgotso Mofokeng, Bhayi kaMsuthu, Mvulane, Ncilashe, Papashe, Marhula, Nyok'emnyama ecanda iziziba, sohlala sikukhumbula. Musanukundibambezela, kuba uYehova uyenze yanempumelelo indlela yam. Ndindululeni ndiye enkosini yam.